anak-anak kita rata-rata bisa bakameh ditilam, apalagi nambah bahari lah nan tuha-tuha nan zaman kabab kadada. Ya Allah kasihan kuit balampin orang tuha bahari, ngerti lah balampin, lampin parlak, ngerti lah parlak. Parlak tuh ya nang apanya nang plastik itu tuh parlak bahasa orang tuha bahari. Kakak aku ini udah tahu di parlak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraib serta para tuan-tuan guru, bil khusus kepada akhina fillah Guru Muhammad Hanafi yang datang dari Raja Gunung dan semua hadirin yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita barataan diridhai oleh Allah Ta'ala, amin ya rabbal alamin. Oh itu kah? Bungas dah guru banyak orang dipingguti. Alhamdulillah malam hari ini kita barataan bisa berkumpulan di masjid yang mulia ini untuk bersama-sama bertabarruk, mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada kisah seorang wali, manaqib seorang wali yang namanya sudah masyhur di telinga kita barataan, yaitu Sayyiduna Imam Qutbul Aqwan Asy-Syaikh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman radhiyallahu taala anhu wa ardhah. Tadi sudah dibacakan ading ulun sidin ading tatuha ulun bang pada sidin hendak bapadah anom tia faktanya tatuha ulun kayak itu nah baik diakui ha inggih sidin ne anu ading ulun dari umanang lain itu nyata mun umah sama bener ading bujuran karena. Nah sidin tadi sudah mengesahkan sebagian daripada manaqibnya Syekh Samman Al-Madani, jadi ulun menambahi haja kan tadi sudah ulun tatambahannya haja gin sekedar pembukaan dahulu. Cuma tahu Jepang, cuman daripada mau ulang. Walida radhiyallahu anhu bil Madinatil Munawwarah bijiwari khairil bariyah. Syekh Samman Al-Madani dilahirkan di kota Madinah Al-Munawwarah berdekatan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam lokasinya. Fi sanati mi'atin wa alfin wa salasina minal hijratin nabawiyah, pada tahun 1130 Hijriyah. Satu riwayat yang lain bertepatan dengan tahun Imam Haddad meninggal dunia 1132. Itu kadosah disoalkan, itu kadosah dipermasalahkan. Nang ianya ini jadi perbendaharaan ilmu desan kita. Jadi ada yang 1130, ada yang 1132. Pian terserah Anda umpat nang mana riwayatnya masing-masing ada.
Nah, ketika Syekh Samman Al-Madani dilahirkan itu, summa dakhala ala ummihi fi halati wiladatihi rajulun ka'annahu syamsun nahar wa alaihi sakinatun wa waqar. Ketika waktu lahirnya Syekh Samman, masuklah ke lokasi tempat lahir Syekh Samman itu seorang laki-laki. Seakan-akan wajahnya kayak matahari, tapi pembawaannya sakinah wa waqar, tenang pembawaannya, kada garasah garusuh. Jika orang hendak merampok itu mungkin lain gelagatnya, ini santai biasa pembawaannya. Wa fajalasa inda ra'si Syekh Samman, maka si lelaki itu duduk di higa kepala Syekh Samman. Fa khafat minhu ummuhu radhiyallahu anha, maka takutan Mama Sidin, anak hanya dilahirkan, ada laki tiba-tiba duduk di higa kepala Syekh Samman, kan takutan kita kalau kenapa-napa kakek itu. Faqala rajulun, maka si lelaki tadi berucap, ya amatallah, wahai hambanya Allah, ana Abdul Qadir Al-Jailani, aku Abdul Qadir Jailani, jitu, aku datang, li ziyarati ibniki hadza majma'il asrari wal ma'ani, aku datang ke sini untuk mailangi anak ikam yang telah membawa asrar dari Allah. Fa adkhala asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani, maka Syekh Abdul Qadir Jailani memasukkan sababatahu, telunjuk beliau, fihi pada muntung Syekh Samman, wahannakahu, lalu mentahnik kepada Syekh Samman Al-Madani. Ini pertemuan pertama Syekh Samman dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Padahal antara Syekh Samman dengan Syekh Abdul Qadir Jailani terpisah kurang lebih 5 abad, 500-an tahun. Karena Syekh Abdul Qadir Jailani meninggal dunia 561 Hijriyah. Syekh Samman hanya lahir 1132. Jadi 500-an tahun terpisah. Tapi inilah orang wali. Jadi bahasanya orang wali itu kadada nang mati. Nah, Syekh Samman Al-Madani pernah mengucapkan demikian. Kata beliau, nahnu ma'asyirul awliya, kami bubuhan wali ini, la namut, kada pernah mati. Bal, akan tetapi, nankulu min darin ila darin, kami hanya berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Fa idza muttu, mun aku sudah mati, fa'tu ila qabri, ilangilah ke kuburku, datangi ke kuburku, fadhkurullaha, berzikirlah lawan Allah, fa inni asma'ukum, karena aku mendengar kalian, wa ajlisu, aku duduk, mutarabbi'an mushtaghilan ma'akum bil adhkar, ketika kalian datang ke kubur kami, jabubuhan wali deh, bila buhan ikam datang ke kubur kami, berzikir ja, bacaan ja, kami mendengarkan, kami pun duduk lawan buhan ikam. Cuma kita ini kada melihat. Kenapa kita kada melihat? Mata kita kebanyakan dosa. Banyakan dosa, nak melihat. Ini panangalehnya. Jakanya mata kita ini kada tapi berdosa pian. Banyak nang kita lihat di makam-makam orang wali itu na aneh-aneh. Kita ziarah misalnya ke Kalampayan, pasti kita melihat nang aneh-aneh. Andaikan mata kita nih kada ada hijab barasih, tapi banyak banget nama hijab mata kita nih dah. Kada kawa kada, wah ini jamadnya udah kada dilihat sayangnya. Besok belum tentu tetamu. Kayak itu bang, maka barangnya bagus, mangkining hapulang. Kada dilihati ngalih juga. Racap kawan baca istighfar sudah ada pulang. Kada dilihat ya kakak itu bang dah. Di zaman wayah inilah sudah jadi ibaratnya bahasa wayah ini itu bakhalwat sebujurnya lebih selamat leh. Manyaurangan tuh lebih selamat sebujurnya. Nah kayak Habib Abu Bakar Gresik yang sebentar lagi haulnya akan diperingati. Khalwat 15 tahun.
15 tahun keluar di kamar, matanya kada pernah maksiat, telinganya kada pernah maksiat. Wajar tatkala sidin keluar daripada kamar, orang melihat sidin langsung hendak bertobat. Orang ahli maksiat melihat sidin langsung hendak bertobat, wajar. Ada kita ni mana ada nubatkan orang. Ayo nah kita adalah menubatkan orang. Berapa tahun dah kita bisa berpapadahan memadahi orang, berapa ikong nang bertobat di tangan kita? Belum tentu ada. Ayo, bisa jadi orang melihat tuh, aku jurang melihat guru tuh ada papai daripada wara jurang. Nah, adalah pengaruhnya. Lokopang orang melihat muha seorang hendak bertobat, hendak beribadat, asa kada ada lalu jauh benar pian. Dan makanya kada ada potongan lalu jadi wali. Orang melihat seorang banyak lupa lawan Tuhan. Sedangkan orang wali bila mencangangi muhasidin ingat lawan Allah. Bila mencangangi muhasidin ada keinginan hendak beribadat, ada keinginan jadi orang baik. Itu salah satu ciri orang wali. Nah, sedangkan kita dicangangi orang, mana ada orang ingat lawan Tuhan. Aku jurang melihat muha guru tu asa keingatan mantan bahari. Nah, napanya ada. Parai lalu. Nasib kayak ada kawai sabar ya. Nah, ini terjadi ketika Syekh Saman Al-Madani hanyar dilahirakan. Syekh Abdul Qadir Jilani nang mailangi lalu mentahnik sidin. Nah, ini pengaruh pian. Kakanakan hanyar lahir itu bagaikan kertas putih. Bagaikan kertas putih bersih. Siapa nang mewarnai tadahulu itu menjadi. Syekh Saman Al-Madani nang badahulu mentahnik memasukkan telunjuk ini dimasukkan ke dalam mulut Syekh Saman, ditahnik dengan sesuatu yang manis oleh tangan seorang sultanul aulia. Presidennya para wali yang mentahnik Syekh Saman, wajar Syekh Saman jadi wali karena hanyar lahir sudah diwarnai oleh orang wali. Nah, sekarang kita bahari siapa nang pemulaan memasukkan mentahnik ke muntung kita. Makanya kan dalam kitab disunnahkan nang mentahnik itu orang soleh, orang alim, supaya kesolihannya menjangkit ke anak seorang, kealimannya menjangkit ke anak kita. Kayak itu ampun mentahnik beberang juga jadinya. Siapa aja membuatkan memamahkan kurma ke membuatkan kurma ke muntong anak kita nih, bareng aja nama ada aja. Pas ada si julak nama herni mbak buntut nih. Nah, ini aja sih ku mamahkan bebaya mamah kurma gempeng aja sih den. Nah, kap mamah hasidin. Nah, aja sih bismillah kop buat isidin. Maka tangan pembuntutan nih bah marumus buntut. Nah, merumus togel pupun putih arisan Hongkong. Nah, merumus tangan bah merumus ini naman tahnik kemuntung anak kita insya Allah ganal kemudian anak itu ahli buntut juga. Kenapa mau naman tahnik ahli buntut pak wajarnya kan dia jauh ha. Siapa nang mewarnai bedahulu itu jadi. Nah, makanya hati-hati anak kita tuh mun hendak batasmiyah atau pertamanya lahir nang memberi makani korma kamuntungnya tuh siapa? Perhatikan bujur-bujur, jangan sembarangan. Nah, ini contoh Syekh Saman Al-Madani nang mentahnik sidin adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Fa'alima ahluhu, maka keluarga sidin mengetahui bisa babi dalik dengan sebab nang demikian itu tadi, annahu radhiyallahu anhu min ahlil khairi wal barakah. Bahwasanya Syekh Saman Al-Madani ini termasuk ahlul khair wal barakah, orang nang baik dan orang yang membawa keberkahan. Kenapa bisa disimpulkan kayak itu? Karena waktu hanyar lahir dielangi oleh wali besar. Jadi kesimpulannya Syekh Saman ini pacang jadi orang hebat, pacang jadi orang berberkat karena dielangi oleh wali besar. Ada anak kita nama elangi siapa ya? Hantu kuyang. Angkaran jangan melangi, nangis ya, anak kita kan kayak apalah, beda, jauh beda lawan Syekh Saman Al-Madani. Ada keganjilan yang Allah berikan kepada beliau waktu lagi halus.
Wa kana radhiyallahu anhu lam yahsul minhu baulun 'alal firash ka'adatis sighar la fi lailin wala fi nahar. Hadhihi min khususiyatihi wa karamatihi fi waqtis sighar. Syekh Saman Al-Madani lagi halus kada suah mangamihi tilam. Desuah sebagaimana kakanakan biasa baik malam maupun siang sidin kada suah bakamih di paguringan. Ini khususiat gesan sidin. Ayo anak-anak kita bang, bo, wah ini banyak kabab boleh. Pampir kan itu ngarannya. Nang gesan malapisi ampun anak toh. Pampers le, pampir tulisannya. Ya kayak itu bang. Anu bahasa Inggris nih lain tulisan lain bacaan. Yalah. Lain tulisan lain bacaan. Pian bisalah bahasa Inggrisnya hayam anu tagugur kagot. Bisalah. Jadi bisa leh. Ada bahasa Inggris I am the planting in the goat kayak itu. I am tulisannya IAMTHE planting to good gitu kan. Ayam planting to good. Jadi ayam termasuk ke got gitu bahasa kita kan. Mau juga deh. Amun niur gugur mulai atas tuh nyaman aja parapas in the book. Itu niur tak gugur ke tanah bahasa Inggrisnya parapas in the book. Bahasa Inggris ngaur. Nah anak-anak kita rata-rata bisa bakameh ditilam apalagi nambah hari-bahari lah nan tuha-tuha nan zaman kabab kadada ya Allah kasihan kuit balampin orang tuha bahari ngerti lah balampin lampin parlak ngerti lah parlak parlak tuh ya nang apanya nang plastik itu tuh parlak bahasa orang tuha bahari kakak aku ini tahu di parlak. Parlak diampari gitu orang anur bahari uyuhnya subuh kena babarasi kuitan napa mau anak bakameh Syekh Saman mau guring siang mau guring malam dimanapun sidin barabah kada suah bakameh bila sidin hendak bakameh kayak napas dibawa ke pangamihan hanyar bakameh. Ayo ajaib kada ajaib ini Syekh Saman Al-Madani yang diriwayatakan di dalam kitab-kitab riwayat yang lain. Ini kitab ini diambil daripada kitab yang berbahasa Arab cetakan Mesir kalau kada salah. Ada riwayat-riwayat Syekh Saman Al-Madani di situ. Nah ulun nambahi sedikit aja bang. Tadi sudah sidin nam panjang jadi ulun sedikit aja. Sadang ayampeh lagi lah. Okay. Saya kira gini. Wa kana radhiyallahu anhu mutahaddisan bi ni'amillahi jalla wa ala. Syekh Saman Al-Madani adalah orang yang tahaddus bi ni'matillah, bi ni'amillah dengan macam-macam nikmat Tuhan. Tahaddus ini menyebut-nyebut pemberian Allah. Ya babnya masuk syukur juga. Wa kana radhiyallahu anhu yaqul Syekh Saman Al-Madani berucap Alhamdulillahilladzi ja'alani waliyan wa ana fi batni ummi wa takaffala bi wa farraja anni hammi wa ghammi. Ini diucapkan Syekh Saman dalam bab tahaddus bin ni'mah, bukan bab sombong. Harus bisa kita membedakan mana babnya mensyukuri nikmat Tuhan, menyebut nikmat Tuhan, mana babnya sombong. Itu harus dipelajari. Karena kita nih bisa nyalahkan orang, bah talalu ungah aja Tuhan guru bapandir kayak itu. Orang batata hati, nama nyambat aja nang bisa layau tuh. Makanya jar guru Hanafi tadi, munnya kita kada alim, kada ahlinya, jangan coba-coba mendikti atau menyambat-nyambat orang yang kada selepel dengan kita. Nah, salah satu di antara ciri akhir zaman orang-orang bungol banyak menyoroti dan mengomentari orang alim. Itu ciri akhir zaman. Rasakan jabian wah ini.
rasa akan pian masing-masing orang alim banyak disoroti dan dikomentari oleh orang-orang nang kada alim. Rasa akan ja seakan-akan inya nampak alimnya daripada si alim tuh tadi. Tuh zaman ini masuk tuh dah. Nah, yang paling banyak komentarnya di mana-mana itu terserah aja, mau di alam nyata maupun di alam gaib. Tak paham lah pian alam gaib, dunia maya atau alam gaib ngarannya. Nah, komentarnya tuh kayaknya seakan-akan inya nang pangalimnya. Dan itu terjadi di mana-mana, guru fulan disambati anu. Nang menyambati ini jaga pang salepal lawan sidin. Kada ada berbandingannya, tapi wani mengomentari kayak itu. Nah, makanya kita tuh cek dulu di apa namanya, dikaji bujur-bujur kayak apa sih Din. Nah kayak itu telah, jangan abuh menyalahkan orang, jangan abuh, ngertilah abuh dan ngertilah, jangan lakas abuh bahasa kami di Kalua tahun Banjar nih ya aku juga. Ujar Syekh Saman Al-Madani, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan aku sebagai wali. Wa ana fi batni ummi, sedangkan aku masih dalam parut umaku. Aku nih jadi wali mulai dalam parut. Nah bahasa kita kayak itu. Syekh Saman jadi wali mulai dalam parut Mama Sidin. Allah maulah orang jadi wali tasarah Sidin waktunya. Kayak Syekh Saman Al-Madani diulah Tuhan jadi wali dasar mulai dalam parut. Ada wali nang diulah Tuhan lagi bujang, lagi halus belum jadi wali, dalam parut belum jadi wali, sudah bujang hanya jadi wali. Ada juga nang jadi wali sudah tuha, ada juga nang buntet hulu kelakuan betubat hanya jadi wali. Ada terkenal loh, kita dengar kisah Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad indung parampok, pimpinan perampok, terkenal di mana-mana. Fudail bin Iyad indung perampok, tapi bertobat jadi wali. Bahari kan ada jadi wali, buntet sidin. Ada tahu kisah napa-napa, sembahyang kada tahu, ilmu kada tahu. Pas Tuhan menghendaki sidin jadi wali, akhirnya ada jalannya, penyebabnya. Apa yo penyebab Imam Fudail bin Iyad jadi wali? Penyebab pertama tuh memang sidin gila lawan bibinian. Ishku jariyah, rahatan asyik wan bibinian, manyasahi lan bibinian. Sidin manyasah bibinian. Ada kita rajin kayak itu juga leh, kita juga nang manyasahinya leh. Hendaklah pian nang disasah bibinian, hendaklah nah anu ilmu supaya disasahi bibinian, hendak ada. Nah paliti bibinian tuh tahi ayam sasahnya tuh pian. Mau ngol bareng gini jar pasti menyasahinya, habis bau karudongko aja sasahnya tuh sambil buka nai jangan kayak itu tanya buka tuh ilmu disasah bibinian ngarannya. Paliti aja pakai teh ayam sasahnya tuh. Bibinian nih kata kawapang hendak dihapak-hapak lah. Bibinian nih bujur-bujur ibarat di jariji 5 nih binian kalingking aja. Kalingking pahalusnya jariji kalingking. Adalah kalingking penggandalnya buhan pian. Pasti pahalusnya kalingking. Ini bibinian nih kalingking nih, tapi nah halus nih jangan dihina pian. Bila mau nah halus nih Sion lawan ibu jari nama nang. Kalah ibu jari, jakanakan gajah wan samut menang samut jar. Ya lo bujur halus pian. Ndak tahu di bibinian. Kenapa yo Nabi Adam tak keluar pada sorga? Di antara penyebabnya ya binian. Bujuran tak? Binian nama ulah tak? Kenapa anu bahari ada singa Eropa, the Lion of Europe, singanya Eropa kalah dapatnya Margaret itu binian, kalah the Lion of Europe, kalah dapatnya Margaret. Kayak apa aja jagaunya bian dapatnya binian, kalah barang. Halus saja cabai rawit tuh lihat ya, halus ada tapi padas ya, itulah bibinian. Makanya jen wani-wani bian
Makanya mun bibinian tuh biasanya bila inya mau tampil, bibinian nih mau tampil. Arti tampil tuh bukan jadi pemeran utama, tapi jadi penyokong dari belakang. Itu biasanya mau sukses. Bila binian kada umpat campur bian jarang mau sukses. Ini harus ada umpat campur binian, tapi jangan mencolok. Namun binian umpat campur terlalu mencolok kada baik. Padang lakian kayak ini timbul binian nang sambutan panitia luput. Itu terlalu mencolok ngarannya. Menyokong dari belakang. Nah, kayak itu. Lakian buntu dah pikiran binian ada tuh rajin. Bisa kayak itu tuh. Itu salah satu bukti binian tuh pintar. Salah satu bukti. Cuman yang aslinya binian itu akalnya kurang. Itu aslinya. Bukti akal inya kurang bila inya dapat masalah inya baamuk. Itu binian tak? Jadi bila dapat masalahnya baamuk. Wabil khusus masalah yang menyangkut laki. Itu pasti baamuk. Makanya bibinian tuh wani hangit, wani mati lawaninya. Itu tuh. Bila sudah jadi lakiku, ya binian kada boleh lagi jadi laki orang. Itu prinsip bibinian. Nah, itu cuman bibinian nang kada sadar. Mun nang sadar mudahan kayak itu nah. Mau. Dah bergaya aja binian lah. Guru ini jadi mesti hijau ambung-ambung di mukaan imbahnya dihantak pulang. Ada itu dasar kayak itu bang rumusnya. Kadang-kadang kami lalakian ini buntu jua otak buhan pian manggini. Kadang-kadang buhan pian nang buntu kami manggini. Artinya antara lakian wan binian saling membutuhkan. Nah kayak itu antara lakian wan binian saling membutuhkan. Artinya laki butuh bini, bini butuh laki gitu. Kemana memaham? Allah. Nah ini Syekh Samad Al-Madani dijadikan Tuhan jadi wali rahatan di dalam parut umat. Itu disambat sidin sudah. Mimma manallahu bihi alayya, kata Syekh Samad. Sebagian nikmat Allah kepada aku, annahu ja'alani rahmatan fi hadzal zaman. Allah menjadikan aku rahmat pada zaman ini. Hatta alal kuffar, sampai kepada orang kafir pun aku ini jadi rahmat. Berkat Syekh Saman orang kafir kada diadab, kada disiksa di muka bumi. Berkat Syekh Saman ada di benua itu aman beritaan. Makanya sampai dalam manakib itu kan Syekh Saman berucap, andaikan aku keluar dari kota Madinah, banyak orang Madinah ini yang tersesat. Berarti keberadaan Syekh Saman ini membawa rahmat, membawa keberkahan. Nah inilah jadikan diri kita nih di benua membawa rahmat, di benua menjadi penghibur, bukan penghibur murahan, penghibur yang artinya membawa hiburan dunia sampai akhirat. Keberadaan kita nih mahimungi umat Rasulullah. Keberadaan kita nih bujur-bujur membawa berkat. Entah kita posisinya jadi ulama, atau posisi kita jadi orang sugih, atau posisi kita jadi pejabat, atau jadi apapun, posisikan diri kita supaya jadi rahmat, kasih sayang. Keberadaan kita nih nak kadang membawa ngalih wan orang. Itu jangan sampai kita nih hidup mengalihi orang. Belajar kita menyamani orang ajalah. Nyaman juga hidup menyamani orang, pasti kita dinyamani Tuhan. Wallahu fi aunil abdi maka al abdu fi auni akhi. Allah pasti menolong seorang hamba selama si hamba ini mau menolong saudaranya. Mun kita menghimungi orang, Allah himungi juga kita. Belajar menghimungi orang, karena Tuhan himungi juga kita. Apabila kehimungnya tuh terserah Tuhan aja. Jangan pati maatur Tuhan. Kita ini keharatan matur, kehendak kutu ya Allah kayak ini pang, kehendak kutu kayak seorang nang jadi Tuhan. Orang pun sudah nang belajar tauhid, sudah kuat itu diamalkan, terserah Tuhan. Itu
Jangan kehendak kutu. Kehendak kutu aja aku tuh belakiwan ngintu pang. Kehendak kutu aku tuh bebiniwan ngintu pang. Kehendak kutu aku tuh kayak ini pang. Kehendak kutu. Nah, jangan kayak itulah, kita bisi Tuhan. Nah, ini Syekh Saman Al-Madani berucap terakhir. Syekh Saman Al-Madani adalah orang yang yaqadhah dengan Nabi Muhammad. Sidin ini orang nang berdapat baikung lawan Nabi Muhammad, dan ini kada mungkin bisa didapat makom ini kecuali menempuh puluhan ribu makom. Tapi Syekh Saman Al-Madani macam-macam makom sudah ditempuh sidin. Wa kullu maqamin fil hawa qad salaktuhu wa tahta liwa'il ashiquna khawadi'u. Berataan sudah dijalani Syekh Saman sampai wa tahta liwa'il ashiquna khawadi'u. Orang-orang yang asyik kepada Allah, orang-orang wali, berataan di bawah benderaku, kata Syekh Saman. Sidin yang jadi kutubnya pada zaman itu. Yaqadhah sidin dengan Nabi Muhammad, berdapat baikung dengan Nabi Muhammad, dan ini makom yang paling susah didapat oleh kita na awam ni tamimpi jauh hendak tamimpi Nabi uyuh, tamimpi Nabi uyuh, apalagi hendak berdapat baikung. Tamimpi Nabi jauh benar. Tamimpi Nabi jo uyuh benar kita, apalagi berdapat baikung. Makin nyai kata kawa. Nah, maka tatkala Syekh Saman Al-Madani itu berdapat lawan Rasulullah, ini beb kawa jadi di misnad. Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an haditsin. Syekh Saman Al-Madani langsung bertakun lawan Rasulullah tentang sebuah hadis. Nabi pernah berucap hadis demikian, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Biasalah pian dengar ini. Nabi berdoa pakai gini, ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin, matikanlah aku dalam keadaan miskin, kumpulkanlah aku pada perkumpulan orang-orang miskin. Pernah pian dengar hadis nih? Ini doa Nabi yang sampai hari ini di masjid-masjid dan musalla serta majelis ulun kada pernah orang mengamalkan doa ini. Dengar orang mengamalkan ini. Nawaninya. Padahal di doa Nabi nih, bujuran, Allahumma ahyini miskinan, ya Allah hidupkan kami dalam keadaan miskin. Ini doa Nabi nih. Kira-kira adalah nawani oleh Jumat kinapang tes di masjid sini leh. Imam Allahumma ahyina miskinan. Mual je saya kong di belakang. Orang udah pencarian susah dua kan miskin pulang. Coba kaji bujur-bujur isi hadis ini kayak apa, kena paham tuh pian. Cuman redaksi doanya kayak itulah. Nabi minta hidup miskin, minta mati dalam keadaan miskin, minta dikumpulkan berkumpulan dengan orang-orang miskin. Ditakoni Syekh Saman, bujurlah ini hadis pian. Syekh Saman manakuni ini langsung lawan Nabi karena sidin yaqadhah dengan Nabi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi menjawab, huwa anni, itu dari aku aja Nabi. Bujur ini hadisku. Summa qal, kemudian Nabi berucap, ya Muhammad, maksudnya ya Muhammad as-Samman, wa anta minal masakin, ikam termasuk orang miskin juga. Nabi mau ucapi Syekh Saman, ikam termasuk orang miskin juga, jar Nabi. Lalu Syekh Saman mengatakan, walam asyukka ba'da dzalik, dan aku kada suah ragu lagi setelah itu, annahu kalamu sayyidil mursalin, bahwasanya ini adalah ucapan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ragu lagi karena langsung ditakuni akan Syekh Saman lawan Rasulullahnya. Nah, macam Imam Ghazali itu, karomat Imam Ghazali, bila sidin ragu masalah hadis langsung bertakun lawan Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ini hadis pian kada? Iya, aja Nabi itu hadisku, tulis sidin dalam Ihya.
Sama Imam Haddad, Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, sahib ratib. Bila Sidin ragu-ragu masalah hadis, langsung bertakun lawan Nabi Muhammad. Apakah ini bujur ya Rasulullah hadis pian? Bujur, tulis Sidin. Makanya kitab-kitab beliau tuh barokah, berberkat benar, karena langsung mendapat restu daripada Nabi Muhammad SAW. Nah, lalu yang kita ambil dari redaksi hadis tadi apa? Makna miskin itu apa gerang? Apakah miskin kada berduit? Apakah miskin kada berharta? Apakah itu maksudnya? Ternyata dijabarkan wal maskanatul madhkuratu, maskanah atau miskin yang disebut itu tadi, yaitu bimakna, dengan makna al khusyu' lillahi ta'ala wal khudu'. Jadi maknanya miskin itu tunduk kepada Allah, takutan lawan Allah. Itu maknanya miskin. Jadi mun pian hendak mengamalkan doa ini aman aja. Allahumma ahyina miskinan, ya Allah hidupkanlah kami dalam keadaan miskin. Maksud miskin itu paasian, patuh, tunduk, takutan lawan pian. Paham? Wani mengamalkan. Tata apa itu wani leh? Ragu-ragu guru aku aja. Kalau kau salah jur miskin ya, ragu-ragu tu udah tahu lagi. Nah, kalau sudah dibacakan nih. Wal maskanatul madhkuratu, miskin yang dimaksud hiya bi ma'nal khusyu' lillahi ta'ala wal khudu'. Maknanya khusyuk, takutan lawan Allah, wal khudu', tunduk kepada Allah. Itu maknanya miskin di situ. Jadi Nabi berdoa, ya Allah hidupkan ulun dalam keadaan miskin, hidupkan ulun dalam keadaan tunduk lawan pian, matikan ulun dalam keadaan tunduk lawan pian, kumpulkan ulun dengan perkumpulan orang-orang nang tunduk lawan pian. Itu maknanya miskin. Jadi kenapa apa bila kita baca itu? Cuma nang jadi masalah kalau ko nang mendengar nih bahasa Arab alang-alang. Ini nang alehnya, apalagi hari Jumat jualan tadi. Biasanya ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi, ya Mu'id. Aghnina. Minta sugih lah hari Jumat. Tiba-tiba imam mau ubah doa. Allahumma ahyina miskinan. Pebungol aja jangan di belakang. Ampe hija panitia aja itu jadi imam bungol banget jangan doakan orang miskin jar. Nah itu mun kada paham, tapi kan malam hari ini pian paham. Pian sudah mengerti ini hadis Nabi maknanya itu. Jadi mun Jumat kina ada imam baca doa Allahumma ahyina miskinan di masjid ini, aminakan aja. Aminakan aja lah jangan berenai. Sian sidin ada nama aminakan. Allahumma ahyina miskinan, berenai aja aku aja. Kalau aku pindah kabul langsung. Awak udah uyuh aja mencari duit, bungol banget jar. Wah ini dasar lapah bang leh, cari duit leh. Lapah bujur. Mun merasa akan pian begawi dasar uyuh mencari gawian to. Uyuh ada nang kasih to kamari malamar gawian kada dapat. Uyuh bener leh. Kita ni kada kawa pang makom tajrid leh. Kawalah kira-kira pian makom tajrid. Tajrid itu artinya makom barandai, menyendiri. Tapi makom menyendiri itu ada syarat. Syaratnya apa ya? Bila dunia tuh adakah, kadadakah keistiqomahannya tetap kada berubah. Itu orang tajrid. Ada kita ini kada mau tajrid. Kenapa ya? Bila berduit ada himong, bila berduit kadada masam. Kada kawat tajrid berarti ada perubahan. Kada kawat tajrid berarti wajib di makom kasbi, makom asbab, berusaha pian. Kada kawat hendak tajrid. Aku guru aja tajrid aja. Bila ada duit himong aja, bila kada ada duit masam muha. Kada kawat tajrid itulah. Orang tajrid itu santai, berduit kah kada kah tetap kurhengnya. Tetap inya beribadat, itu orang kawat tajrid. Siti Maryam, mamanya Nabi Isa. Itu bujur-bujur tajrid. Kada ada mikir akan dunia. Gawian sidin beramal, beribadat. Bila sidin bergeretek hendak makan turun makanan dari langit. Itu tajrid. Nah kita bisa juga mun kayak itu. Hati kita bujur-bujur kawa menyikapi dunia kayak itu, kayak nuruti kaya Siti Maryam, kada mustahil pian tegeretek hati. Begeretek hati. Aku nih asa hendak tolak umroh nah. Begeretek hati. Wah tiba-tiba datang orang maatari duit 35 juta. Neh tulak sanggo dede pulang. Mayo bayar wara 35 tuh. Tapi membahabar orang kampung datang orang beri iyalah belanjakan duitku di sanalah nah hibe ke kantong. Ya itu tuh orang makam tajrid ada aja nama atari kayak itu nah.
Kadang-kadang hanya bangun guring, belum langis tahi mata, ada mata. Nah, hadiah jar. Buka 5 juta, belum langis tahi mata. Jangannya sudah mandi bisa 15 juta tuh. Tahi mata ada aja 5 juta, orang bunjuki iyalah. Itu tuh orang makom tajrid, tapi hatinya tuh sudah bisa menyeimbangkan. Berduitkah, kadakah? Ini tetap biasa, kada ada perubahan. Itu orang makom tajrid, di kita nih kada kawan kayak itu. Nah jadi di sini kita bisa melihat bahwa Syekh Saman Al-Madani itu ternyata orangnya hebat benar. Ya qadhah dengan Nabi Muhammad, berdapat baikung dengan Nabi Muhammad, sebagaimana dialog beliau betakun hadis ini kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beruntung kita orang-orang Banjar dititipi oleh Allah Ta'ala, murid-muridnya Syekh Saman ada di benua kita. 2 Allah titipkan di benua kita, khalifahnya Syekh Saman, yakni Datuk Kalampayan dengan menantu Sidin Syekh Abdul Wahab Bugis. Untung benar, artinya talian orang Banjar dengan Syekh Saman Al-Madani sangat-sangat dekat. Tinggal kita mengatur hati kita mencintai bujur-bujur kepada Syekh Saman. Bahkan beliau Syekh Saman Al-Madani kan beliau mengatakan, ana fid dunya ahmi, ana fid dunya ahmi muridi idza ata bisidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u. Itulah aku nih Syekh Saman melindungi, ana fid dunya ahmi, aku di dunia melindungi muridi, murid-muridku, termasuk murid-murid Sidin yang mencintai Sidin, termasuk orang yang mencintai murid Sidin, termasuk yang mencintai Sidinnya, termasuk muridi. Idza ata, bila inya datang, bisidqin, dengan hati yang sidik, kadada ma'itirat, kadada menyalahkan lawan Syekh Saman Al-Madani, bujur-bujur mencintai. Di dunia dilindungi Syekh Saman, di akhirat ana syafi'u, aku memberi syafaat. Ini untung kita orang-orang Banjar dikenalkan dengan Syekh Saman Al-Madani. Untung benar, tinggal atur hati kita supaya bujur-bujur mahabbah kepada beliau. Nah, maka kesimpulannya dari kisah yang ulun sampaikan itu tadi, bahwa kita meyakini Syekh Saman bujur-bujur orang hebat, tinggal kita mengatur hati kita kayak apa cinta kita kepada Syekh Saman. Turuti gawian Sidin tunggal dikitan. Kita memang sudah tahu kayak apa kehebatan Syekh Saman tadi. Nah, kayak hanyar lahir dielangi Syekh Abdul Qadir Jilani, lagi halus kada suah takamih ditilam. Imbah itu Sidin diberi kelebihan macam-macam, termasuk kelebihan bisa berdapat dengan Nabi Muhammad baikung secara yaqadhah. Itu luar biasa hebatnya. Tinggal kita menuruti macam apa gawian Syekh Saman Al-Madani. Nah, kayak Sidin pemurah, kada pemarah, banyak berzikir, banyak bersolawat. Tinggal itu yang kita amalkan, menuruti gawian-gawian Syekh Saman Al-Madani. Mudah-mudahan perkumpulan kita malam hari ini membawa keberkahan dunia sampai akhirat. Berkat Syekh Saman kita dipanjangkan oleh Allah Ta'ala umur dalam keadaan sehat afiat, diluaskan Allah rezeki yang halal, kabul segala hajat. Mudah-mudahan anak-anak kita berataan dijadikan Allah sebagai anak-anak yang selamat dunia sampai akhirat, anak-anak yang soleh-solehah. Kita pun berataan berkat Syekh Saman selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni, inilah yang ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian-pian berataan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.